Plavingut a Limoges, capitale du Limousin e una delle villes mai granes d'Aquitani. Abans l'arribada dos romans, los galès du Limousin eren considerats com un poble ric e valents, que avevano or a piels e que eren aliats als Arberne. Lo ancien capdu que era quillat a 40 km d'ací a Villa-Joubert e que stu abandonat après la descente contra César. Los Limousins que debarren din la vila naber d'Augusto Ritom, que los romans e funden en la balada de Vignan. La vila que va du verdaderament una cruzada de la província d'Aquitani e d'ablu temps que prenu lo nom du poble los vencedors de l'Ulm. Anem vede a què semblaven aquests vencedors de l'Ulm en latí Lemovicis. Quem los vencedors de l'Ulm, Lemovicis, l'Ulm que il nostre arbre sacrat, d'ablu boes que fabricam armes e escuts, que è l'arbre de la justícia e que es podem sueñar d'ap quand la pet es s'irrita. Quem los vencedors de l'Ulm ne cranyen pas a res. Puto d'Ulm. Así, Limoges, la nostra capitale, el nostre país, que és ric, que avem grans tesors, que hem cunyits d'esmau e que avem apielats de porcelanes, que hem los Lemovicis, los vencedors de l'Ulm, e n'avem pas por a darrer. A Sant Marciau, los peregrins que eren nombrosos, la vila, que è stata capitale sacrada d'Aquitani, e los monges que cantaven los primes cants gregorians. Que avevem una trupa de trobadors e de libres ancians en les nostres abadilles. E la duquessa Alienor d'Aquitani, que està coronada en la nostra cattedrale, que hem Limousins, los Lemovicis, los vencedors de l'Ulm. E nu mancat, anem a un autocop, los vencedors de l'Ulm que n'han pas por a dar res ni a dar res. Non me ballon! Oh, non penso, Lemovicis, te.